Nawˬ lehˬ laˇ ve lehˬ, chi htaˇ teˇ mehˍ, teˇ hkawˇ neˇ hk'e peꞈ yuˬ hk'aˬ ve lehˬ tuˬ, a mawˬ teˇ hkawˇ neˇ teˇ hkawˇ neˇ ve suhˍ leh taˍ dawˇ sehˉ-oˬ. A dawˇ laˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ hk'aw hk'e-oˬ. A shu Laˇ huˍ ve kaꞈ miˇ gaˇ liˇ laˬ teˇ, awˬ liˇ ha liˇ te g'a ve kaꞈ tuˬ, Laˇ huˍ ve kaꞈ miˇ heˍ liˇ kaꞈ liˇ hkawˇ liˇ kaꞈ gaˇ ve kaꞈ la teˇ. Nawˬ kuˇ gaˇ le kuˇ gaˇ te. Kaꞈ kuˇ laˇ te ve, kaꞈ kuˇ laˇ te ve. Anˇ tuˬ hpawˇ hpawˇ gaˇ mvuhˇ yeˬ gaˇ gaˇ te ve. Nu, nu suhˍ hk'aw g'awˇ yeˬ lehˬ, oˇ ve, a meh hk'aˬ nyi mvuhˇ gaˇ lo le. Oˇ a pa leh cawˬ mehˍ, mvuhˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Naˬ leh oˇ ve taꞈ k'oˆ a g'awˇ. Yaˇ tuˬ ve, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, awˬ teˇ ve taˇ k'oˆ mehˍ. Oˇ ve, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ la chehˇ nyi, a kanˉ teˇ hpaˍ na shuˍ teˇ hpaˍ ca piˇ mehˍ k'oˆ laˇ leh. Oˇ mehˍ, yaꞈ nyi awˬ miˇ lehˬ te nyi ciˉ mehˍ. Awˬ miˇ lehˬ te nyi g'a Laˇ huˍ kaꞈ kiˇ mehˍ ngawˬ. Oˇ, daꞈ jaˇ law mehˍ. Tawˇ liˇ maˬ oˇ mehˍ laˇ, piˇ teˇ hpaˍ. Teˇ pawˆ lehˬ yuˇ kiˇ mehˍ. Oˇ, choˬ chaw mawˇ chehˇ lo hk'aw tiˉ yaˇ. Tawˇ viˇ a, maˇ heˆ. Piˍ chehˇ maˇ shu liˇ hk'a shawˍ. Tawˇ kiˇ mehˍ paw. Kaꞈ miˇ kiˇ mehˍ paw. Maˇ cawˬ paw, yaˇ paˍ, shaˍ yaˇ lehˬ. Happy New Year. Happy New Year to you. How you guys doing? Good, good, huh? Move when, move when? Any word, any? Happy New Year to everybody. All right. All right, have a good time. You too. Tawˇ kiˇ mehˍ. Awˬ meh, Pastor Aˬ hpu miˇ ma meh ce. Good morning. Happy New Year. Anything? No, Happy New Year. All right. It's gonna be a nice day. Yeah. A piˇ teˇ pa yuˇ geh mehˍ teˇ pawˆ lehˬ tawˇ le oˇ kiˇ htaˇ mehˍ. Happy New Year ce mehˍ. A po hk'aˬ na teˇ hkawˇ maˇ ve te laˬ na daˇ daˇ se lo mehˍ. Hk'aˬ na teˇ hkawˇ maˇ ve hk'aˬ na te laˬ na na. Daˇ daˇ lo mehˍ. Mehˍ leh tawˇ oˇ kiˇ ve mehˍ vaˇ yoˬ. Mehˍ saˉ yoˬ. Yuˇ kiˇ mehˍ nyi ngawˬ mehˍ tawˇ oˇ gaˇ teˇ pa oˇ kiˇ htaˇ mehˍ. Happy New Year, guys. Happy New Year. Awˬ saˍ laˍ ma ce, VFBC saˍ laˍ ma. Teˇ hkawˇ ma ve a po htehꞈ hk'aˬ na te a ce ngawˬ mehˍ nawˬ le daꞈ. Tawˇ kiˇ ve saˍ laˍ-oˬ. Hey, Happy New Year. Happy New Year. Today is the end of the New Year. Last day. Yeah, I will come and dance and joyful each and every. So I'm very grateful today. No raining, but a little bit fog until 4 o'clock, 4 o'clock maybe going to rain. So let's do it now. If you wanna dance, dance right now. Okay, before too late. Thank you. Tuˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ htawˇ ve maˇ piˇ leh. Awˬ meh meh htawˇ ve teˇ maˬ pawˆ leh, nyi hkawˇ jaˇ ma mehˍ laˬ yuˇ kiˇ mehˍ yaˇ nyi lehˬ. Oˇ, g'awˇ cawˬ yuˇ ha miˇ ma iˉ hpaˇ. Yuˇ kiˇ ceh yuˇ kiˇ heˍ-oˬ. Tawˇ kiˇ htaˇ, teˇ hkawˇ ma ve ceh te laˬ leh leh, daˇ daˇ le haˉ-oˬ. A lo, teˇ hkawˇ ma mehˍ ceh saˍ laˍ ma guˇ ce. Maˇ oˇ a laˬ nyi le, saˍ laˍ ma meh htaˇ. Laˬ tuˬ awˬ yaw, k'awꞈ k'awꞈ laˇ tuˬ awˬ yaw le. Chi ve meh dawˇ hkaˇ iˉ htaˇ. K'oˆ mehˍ hk'aˬ na htawˇ kiˇ ve yaˇ mvuhˬ k'oˆ ve hk'aˬ na ngawˬ tuˬ. Mehˍ faˉ liˇ uˉ kiˇ piˇ a laˬ mehˍ faˉ-oˬ. Heh te a viˉ ma chi heh a tuˬ le. Jiˇ naˇ. Nyiˇ hkawˇ shehˍ hkawˇ maˇ te mawˬ leh pehˬ chehˇ la. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ 2023 awˬ kehˉ maˇ mehˍ ngawˬ shawˍ hk'aˬ leh awˬ kehˉ maˇ hk'aˬ ve le. Awˬ kehˉ maˇ hk'aˬ tiˉ chehˇ laˬ. Awˬ kehˉ maˇ htawˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ lehˬ. Yaˇ nyi awˬ miˇ leh teˇ nyi awˬ mehˍ. VFBC awˬ kehˉ maˇ te. Hk'aˬ lo chi lo ve a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ naˍ ngawˬ ve leh te leh, hk'aˬ naˍ ngawˬ mehˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, hk'aˬ lo chi lo chehˇ ve teˇ hpaˍ, hk'aˬ chi lo chehˇ ve teˇ hpaˍ, hk'e te chaw a ceh kuˇ ti chehˇ yaˇ. Chaw a naˉ vaˬ mvuhˇ viˇ htawˇ chehˇ ve, hk'aˬ lo chi lo shuˍ kuˇ jaw te hk'e te leh chaw a ceh kuˇ ti laˬ chehˇ yaˇ. Hk'e te leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Happy New Year. Taˍ ve teˇ haꞈ, oˇ kiˬ ve. Happy New Year. Yaꞈ nyi daˇ la leh g'a mawˇ daˇ leh chaw VFBC hk'aw suhˉ leh, ngaˬ hehˉ ve a miˇ nyi piˇ leh chaw ca giˇ laˇ leh chaw ca giˇ ngawˬ teˇ ngaˬ ngaˬ paˍ hehˉ ngaˬ ve ngaˬ na heh chaw paˉ teˇ hpaˍ geh leh, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ g'a mawˇ daˇ. Oˇ teˇ paˉ lehˬ la ngawˬ shaˍ leh liˇ tawˇ kiˇ ve le. Tawˇ kiˇ maˇ cawˬ ma, maˇ cawˬ laˬ. Mehˉ ha leh jaˇ tehꞈ tawˇ kiˇ maˇ cawˬ na. ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ shehˍ hkawˇ kaꞈ maˇ hkiˉ te leh, chi nyi hkawˇ kaꞈ hkiˉ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Jaˇ law. Chi nyi ha. Ve laˬ. Kiˇ viˉ htaˇ chi liˇ pa liˇ. A lo, mehˍ tiˉ na laˇ tuˬ mehˍ na na ve kiˇ laˇ. Chi liˇ uˉ kiˇ viˉ ha. Visitor. Chi viˉ ma liˇ uˉ kiˇ viˉ ngaˬ tawˇ. Oˇ, g'a pehꞈ mehˍ ngaˬ hehˉ hk'aw suhˉ le. Viˉ a naˍ teˇ hpaˍ liˇ ga leh kiˇ leh naˍ g'a pehꞈ sheˍ. G'a g'awˇ sha le te yaˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. G'a leh g'awˇ. Mehˍ sha ngaˬ tawˇ chi liˇ. Kaꞈ hkiˉ chehˇ mehˍ, yaˇ nyi kaꞈ hkiˉ a leh miˇ te nyi mehˍ yaˇ nyi. Awˬ g'a leh la leh henˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ mehˍ saˍ laˍ saˍ miˇ awˬ yeˇ tawˇ kiˇ viˉ mehˍ sha. A lo, uˉ kiˇ htaˇ dawˇ liˇ a na teˇ hkawˇ ma teˇ pawˆ ve. Teˇ pawˆ la hk'aw geh mehˍ caˇ. Ngaˬ mehˍ, shuˍ lo teˇ pawˆ hawˬ hk'aˇ paˍ mawˇ teˇ pa mehˍ ngaˬ. Tawˇ ma oˇ vaˬ la teˇ g'aˇ deh le. Shaw yuˇ kiˇ e kuˉ ma kuˉ a ve lehˬ. Ngaˬ mehˍ, uˉ kiˇ ve paw a yoˬ. Nawˬ ha. Happy New Year, my buddy. Yeah. Chi teˇ ha uˉ kiˇ htaˇ k'awꞈ tuˬ ce. Kaꞈ hkiˉ chehˇ tehꞈ maˇ oˇ piˇ le yoˬ. Ngaˬ a puˍ le heˆ e. Uˉ kiˇ htaˇ mehˍ nyi oˇ teˇ pawˆ laˬ. Oˇ kehˉ ma oˬ. Uˉ kiˇ ve htaˇ ha. A lo ngaˬ tawˇ chehˇ awˬ hk'aˇ. Naˬ teˇ ha. Naˬ teˇ ma uˉ a ceˇ laˬ. Ngaˬ mehˍ, paw sha, paw sha awˬ pa ngaˬ tawˇ, kaꞈ hkiˉ pawˆ g'aw hu shaiˍ kaꞈ ce ngaˬ tawˇ, yawˇ awˬ tawˇ maˇ te a, maˇ laˬ paw ca le. Paw ma tawˇ kiˇ ve paw ma yoˬ. Okay, Happy New Year. Saˍ laˍ paw htaˇ. Happy New Year to you. Happy New Year laˬ. Happy New Year to all over the world. All right. Laˇ huˍ yaˇ ha leh yaˇ hk'aˬ hk'aˬ yaˇ hk'aˬ peu-eˬ Happy New Year. Okay, okay. Maˍ yaˇ Htaiˇ yaˇ lehˬ. Yeah, yeah, yeah. Saˍ laˍ Abraham. Oh, Happy New Year, everyone. Good New Year. Good new life. Good New Year's dancing to the Lord, to Jesus. Amen. We very, very happy New Year's. All brothers, all sisters, we be here today, last day. The New Year's Day, last day. We're going on the New Year's change to eternal life. Everyone, that we keep it that. Amen. A ca maˍ tawˇ, chi hpaˇ tawˇ maˇ te a, kaꞈ hkiˉ chehˇ tehꞈ hk'e na, a ca maˍ. Master wa ngaˬ tawˇ maˇ. Oh, Pastor Paul. How you doing, Pastor? Hello, everybody. Hk'aˬ lo chi chehˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Happy New Year k'oˆ a gaˇ chi yaˇ oˬ lehˬ, ngaˬ hui VLBC Laˇ huˍ yaˇ kanˉ mvuhˇ chehˇ sheˍ. Yaꞈ nyi cawˬ hk'aˇ teˇ nyi yaˇ hk'aw suh chehˇ sheˍ, okay? So, kanˉ mvuhˇ chehˇ teˇ hpaˍ la leh join us, okay? It's not ending yet, so we're just starting, okay? So come and join us. Hk'e te leh lehˬ, hk'aw lo mvuhˇ miˬ chehˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, okay? Happy New Year, okay? G'uiˬsha ve awˬ bon ha chiˇ mvuh chi yaˇ lehˬ, hk'aw lo chehˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ha kaꞈ hkiˉ leh chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ lehˬ, okay? Hk'e te ve teˇ g'aˇ le leh Happy New Year, chehˇ sha miˬ sha ve G'uiˬsha awˬ bon naˍ ve, okay? All right, bye bye. A lo, a viˉ maˬ ngawˬ mehˍ heˆ a, awˬ suhˍ hk'aˇ tawˇ kiˇ ve htaˇ. Happy New Year, hk'aˬ hk'aw a shawˍ mehˍ, ha leh jaˇ. A lo, ngawˬ cawˬ ma paw vaˇ tawˇ kiˇ ve htaˇ paw vaˇ yoˬ. Tawˇ ma chi la kaꞈ ke. Chi teˇ hpaˍ chi hiˉ piˇ lawˬ ngawˬ mehˍ teˇ pawˆ leh meuˇ meuˇ. Awˬ kehˉ maˬ liˇ ngawˬ. Ngaˬ miˇ ma awˬ yeˬ ceˇ ngawˬ cawˬ. Tawˇ kuiˬ ve. Laˬ chehˇ a yoˬ. Mehˬ nyiˇ ve ce. A lo, daꞈ jaˇ law mehˬ ngaˬ ma po. A yehˬ a pa ve teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ law, teˇ hkawˇ maˇ ceh hk'e ne a. Te laˬ ne naˍ daꞈ daꞈ jaˇ law haw. Yaˇ laˬ mvuhˇ a. Mehˬ saˍ mehˬ ce saˍ laꞈ saˍ mvuhˇ a. Teˇ pawˆ teˇ kaꞈ caˬ htawˇ ve yaˇ. Tawˇ kuiˬ ve mehˬ awˬ nyi. Nawˬ le, mehˬ nawˬ nawˬ le tawˇ kuiˬ ve. Tawˇ maˬ ve ce. Chi beˇ jaˇ miˬ awˬ yehˬ. A po daꞈ jaˇ law mehˬ Laˇ huˍ a po teˇ hpaˍ leh, awˬ hpehꞈ lo daꞈ jaˇ. Awˬ meh la meh nyi awˬ meh teˇ nyi ce naˍ. Good morning. Good morning. Happy New Year. How you doing? Good, good. Yeah, good. Say Happy New Year, son. Yeah. Why you being shy? Yaꞈ taw leh jaw leh. It's okay. Ngaˬ maˍ laˇ heˆ. You want your coffee? Happy New Year. Happy New Year. Ngaˬ ma teˇ pawˆ cawˬ lo a, a viˉ ma teˇ hpaˍ, a piˍ ma teˇ hpaˍ Happy New Year mehˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ ve tawˇ tuˇ cawˬ la laˬ uˉ kiˍ ve a. Nyi hehˉ maˇ geh teˇ chehˇ uˉ kiˍ mehˬ ngaˬ. Hk'aw suh Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo cawˬ lo maˇ mehˉ law mehˬ. G'uiˬsha g'a hpaˍ taˍ ve leh naˍ. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ tuˬ a ve hpoˇ hiˉ ceh cawˬ mehˬ. Shaˉ maˇ g'a mehˬ, Laˇ huˍ ve awˬ liˇ G'uiˬsha pehꞈ la cawˬ mehˬ. G'a hpaˍ teh lo a nyi g'a. A piˍ nawˬ nyi teˇ htawˇ e kaꞈ miˇ keˬ gaˇ e naˍ lo chehˇ chehˇ a mehˬ. Nawˬ nyi kaꞈ miˇ keˬ gaˇ ve. A yawˬ piˍ maˇ mehˆ laˬ maˬ. Yaˇ laˬ law. Maˍ tawˉ lo ve teˇ hpaˍ ceh g'a te piˍ yeˬ g'uˇ ce leh. A pu nawˬ Happy New Year pu. Tawˇ kiˬ ve. Maˇ oˇ le te a pu ce. Awˬ meh saˍ laˍ yaˇ teˇ ca. Happy New Year. Saˍ laˍ yaˇ teˇ ca mehˬ ce. Happy New Year. Happy New Year. Okay. Awˬ, choˬ ve choˬ te mvuhˬ chehˇ yaw. Tawˇ ma awˬ ke vaˬ la nyi. Yaꞈ tawˍ ha leh jaˇ tehꞈ. Happy New Year, guys. Happy New Year. Ngawˬ mehˬ awˬ kehˉ ma cuˬ chehˇ chehˇ law. Tawˇ kiˬ ve awˬ kehˉ ma. Awˬ kehˉ ma cuˬ hk'aw daˇ chehˇ law. Tawˇ kiˬ htaˇ na puiˉ awˬ kehˉ ma. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hkiˉ laˬ yaˇ laˬ mvuhˇ ma. Teˇ htawˇ hk'aˬ nehˬ hiˉ tuˬ leh. Happy New Year meh awˬ kehˉ ma meh. JB, chi nyi miˇ yiˇ piˍ jaˇ meh. Happy New Year, guys. Miˇ yiˇ hpawˇ ve piˍ jaˇ meh lo chi nyi. Hello. Happy New Year laˇ tawˇ ma kiˬ ve laˬ laˇ. Mvuhˇ miˬ chi teˇ g'aˇ la yiˍ caꞈ kiˬ tawˍ ve ce. Mvuhˇ kiˬ g'a ve nawˬ nyi tawˇ. Mvuhˇ kiˬ g'a laˬ laˇ. G'a teˇ gaˬ hkiˇ la mehˍ nyi oˬ. Awˬ kiˇ awˬ naˉ ve teˇ hpaˍ piˇ ehˍ chi teˇ la leh gaˬ hkiˇ la. Gaˬ mvuh gaˬ yiˇ la mehˍ teˇ hk'aw teˇ hpaˍ te la leh. Awˬ teˇ pehˍ daꞈ chehˇ teˇ pehˍ mvuhˇ laˇ ce mehˍ. Laˬ oˬ g'a ca hkiˇ la k'o leh. Awˬ bon jaˇ hpaˇ oˬ. La teˇ hpaˍ le. Maˇ oˇ vaˬ la nyi teˇ hpaˍ kawˆ oˇ viˉ shiˍ yaꞈ shiˉ awˬ kaꞈ hkiˇ chehˇ tehꞈ maˇ taˉ te la. Laꞈ hkiˇ naˍ ve oˬ, mehˆ tcuhˍ shaˉ leh la yiˇ tawˇ cehˇ yaw teˇ tawˇ leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te viˉ ce. Hk'aˬ nehˬ awˬ g'aˇ yuˬ e leh, kawˆ oˇ viˉ ve yaꞈ kehˉ ma nawˬ mehˆ kaꞈ hkiˇ leh pawehˇ te htaˇ mehˍ, ca k'aw chehˇ mehˍ, awˬ yanˇ piˇ ve maˇ te mehˍ. Ngawˬ ce mvuhˇ yaˇ ce naˉ ve suhˍ leh tuˇ caˇ leh, hk'aˬ leh shawˉ laˬ ce teˇ hkawˇ shawˉ leh shawˉ teˇ hkawˇ ve teˇ pawˆ chehˇ geh le leh, k'awꞈ piˍ ve tuˬ mehˍ. G'a le leh chehˇ sha ve a ma. Awˬ shaˍ awˬ pa tawˆ ve. Ngaˬ kaꞈ hkiˉ sheˍ awˬ hoˉ shehˍ hpaˇ mehˍ ce. A to kiˬ htaˇ naˆ. Yuˇ kiˬ mehˍ. Maˇ awˬ liˇ lawˇ shiˍ vaˇ a. Yawˇ kuiˇ naˍ jaˇ ve ce. Neˇ awˬ hoˉ te ngaˬ awˬ hpoˆ te law. Ngaˬ awˬ hpoˆ te tehꞈ g'a te la ce. Tawˇ kiˬ ve ca laˇ k'o ma. Yaˇ nyi kaꞈ hkiˉ hkanˍ leh taˍ ve ce. Tawˇ leh teˇ hpaˍ mvuhˇ shaˍ. Maˇ gu liˇ cawˇ leh kuˇ sheˍ, tawˇ kaꞈ che g'aw leh kuˇ a hk'e te leh tawˇ leh che g'aw leh ve. Ngaˬ g'awˬ ve k'o ma jaˇ laˇ mehˍ. A puˉ paw lehˉ htaˍ yaˇ mehˍ. Hk'e te ve a puˉ paw lehˉ htaˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ teˇ hpaˍ liˇ chehˇ bawˆ mehˍ chaw. Chi ve g'awˬ laꞈ paw caˉ, miˬ htaˇ nawˬ pa suhˉ naˇ, paw caˇ shehˉ paˍ leh ce ngaˬ a puˉ paw lehˉ yaˇ hk'e te a puˉ paw lehˉ g'awˬ, yawˇ ve awˬ ci maˇ jaˇ mehˍ ve. A puˉ paw lehˉ leh paw tiˇ leh paw bon heˆ teˇ hpaˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi law hk'e te awˬ yanˇ teˇ hpaˍ liˇ shuˍ chehˇ bawˆ mehˍ ve. A mehˍ a le, ngaˬ naˍ liˇ shehˇ chehˇ ngaˬ teˇ hpaˍ ve hpanˍ k'ai ve ce hk'e te ngaˬ yuˬ ngaˬ pa liˇ hpanˍ k'ai ve ce a miˬ htaˇ paw tiˇ paw naˇ leh paw lehˉ htaꞈ ve leh paw maˇ heˆ teˇ hpaˍ naˬ ci naˬ ci na yaˇ hpawˇ lo yaˇ ce, a tuˬ lo miˇ shiˉ lo yaˇ ce hk'e te leh, ngaˬ g'awˬ mvuhˇ laˇ mvuhˇ miˇ hawˬ g'awˬ, hk'e maˇ kehˉ sheˍ hk'e te leh ngaˬ heˆ chaw kaˇ laˇ miˇ laˇ sheˍ le. Shehˉ chi awˬ chi hkawˇ kaˇ ve teˇ ceuˬ maˬ mehˍ hk'e te leh chaw tawˇ leh ce uˉ kiˬ ve ce, chaw hk'aˇ hpawˇ laˇ ce hk'aˇ hpawˇ ve maˇ shiˍ a leh te leh hk'oˆ hpehꞈ ve ce maˇ na co na ci na yaˇ hpawˇ lo na yaˇ lo ve chehˇ laˇ leh na co hpawˇ laˇ sheˍ chaw leh law hk'e te leh, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh te leh, hk'aˬ lo hk'aˬ lo a shu yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh te leh, awˬ hpawˇ nehˬ hk'oˆ hpehꞈ leh yaw hk'aˬ lo co lo yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ chehˇ hpehꞈ ve, chaw mawˇ maˇ chehˇ hpehꞈ le chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ pehˇ lehˬ chehˇ chehˇ a hk'e te leh, kuˇ kaˇ hpehꞈ leh maˇ meh yaˇ nyi awˬ kaꞈ hkiˉ sheˍ awˬ hk'aˇ te nyi, te mvuhˇ nyi mvuhˇ hpiˇ piˇ leh taˍ ve ce yaw hk'e te teˇ g'aˇ teˇ cehˬ g'uˇ sheˍ ngaˬ awˬ, a ciˉ awˬ meh liˇ ngaˬ kuˇ piˇ sheˍ hk'e taw, hk'e te ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, cawˬ ngaˬ yaˇ awˬ hk'aˇ liˇ nyi g'a sheˍ ngaˬ awˬ loˍ maˇ hpehꞈ leh yaˇ liˇ cawˬ k'oˍ leh, hk'aˬ liˇ te k'o chehˇ a hk'e te kuˇ kuˇ ve maˇ, hk'e taw teˇ g'aˇ teˇ cehˬ kuˇ kiˬ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ tawˇ teˇ cawˬ laˇ. Ngaˬ g'awˬ naˆ hoehˇ hpawˇ lo laˇ ca mehˍ ngaˬ g'awˬ, ngaˬ g'awˬ ve paw shehˉ, paw shehˉ ma ngaˬ ve awˬ meh awˬ, hk'e te naˆ hoehˇ hpawˇ lo laˇ ca ngaˬ heˆ awˬ mvuhˇ htaˇ lo, naˆ hoehˇ lo laˇ awˬ a yuˇ paˍ ma teˇ chi hkawˇ hk'e taw a yaˇ. Hk'e te leh awˬ miˇ awˬ miˇ teˇ htaiˇ ve teˇ htaiˇ, naˆ hoehˇ lo te leh, miˇ miˇ lo gaˬ yaˇ, miˇ miˇ lo heˍ laˬ leh teˇ pawˆ naˆ kiˬ lo, heˍ laˬ leh teˇ pawˆ htaiˇ mawˇ miˇ lo, htaiˇ mawˇ miˇ lo heˍ laˬ leh, te pehꞈ shiˉ haꞈ, ha, nuˇ hk'aw k'awꞈ geh leh, pehꞈ shiˉ pehꞈ kaˇ laˇ mawˇ miˇ lo gaˬ heˍ yaˇ tuˬ, yaˇ teˇ hpaˍ liˇ te shaw yuˬ dehꞈ-oˬ. Yaˇ liˇ hk'aw g'aˇ cawˬ yaˇ ngaˬ awˬ hk'aˇ shehˍ g'aˇ yaˇ miˇ shehˍ g'aˇ, hk'e te ve awˬ ha, awˬ ha teˇ hpaˍ ve shehˉ chi shehˍ g'aˇ gaˬ mehˍ. Maˇ awˬ maˇ haiˬ cawˬ a te a. Hk'e te, a viˉ a naˉ hk'aˬ mawˇ chi miˇ lo chehˇ ve, ngaˬ hui ma laˇ mawˇ miˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ liˇ ngaˬ ve ngaˬ naˍ cawˇ k'awꞈ yaˇ-oˬ. Ngaˬ awˬ k'awꞈ shehˉ k'awˇ yaˇ-oˬ mehˍ awˬ. Hk'e te, a meh awˬ, a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yaˇ maˇ. ABC hk'aw ve leh, awˬ kehˉ vaˬ leh, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน teˇ g'aˇ yaˇ maˇ. Hk'e le, hkawˇ chi hkawˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, awˬ miˇ miˇ teˇ kaꞈ yaˇ chi teˇ pawˆ ve ผู้ใหญ่บ้าน teˇ g'aˇ le shehˍ pawˆ gaˬ mehˍ htaiˇ mawˇ miˇ a teˇ pawˆ, awˬ kaˇ laˇ mawˇ miˇ a le chi teˇ pawˆ k'awꞈ geh teˇ pawˆ gaˬ yaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ ve naˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo cawˬ chehˇ ve ngaˬ hui ma. Happy New Year mehˍ. Happy New Year. yehˇ hkiˉ ngaˬ hui ha liˇ hkiˉ gaˇ ce law. Tawˇ te htaˇ nyi le. A shiˉ lo taˍ g'a ca maˇ mawˇ te chuˬ chehˇ chehˇ law ngaˬ mvuhˇ ma. Happy New Year. Hpehꞈ jaˇ ve yoˬ lehˬ. K'awꞈ faˇ hiˉ g'awˇ ce k'awꞈ faˇ ve. Awˬ kiˇ vaˬ la tawˇ. San chaweh. Happy New Year neˇ san chaweh neˇ. ສະບາຍດີບໍ່? If you're cold, get in there. It's gonna warm up. Not cold. Good. You're gonna warm up in a bit after you nap. A lo, chaw hk'aw jaˇ ve bon hk'aˇ te shiˍ ce lo. Tawˇ kiˇ ve htaˇ pa taw. Tawˇ kiˇ ve Happy New Year leh teˇ ceuˬ ca le. Okay. 2023 awˬ hk'aw lo มีแต่สิ่งดีๆ ในชีวิตตลอดทั้งปี Chehˇ sha piˇ-oˬ ve leh, hpu caˇ hpu g'a, shu caˇ shu g'a ve. Chehˇ sha miˬ sha awˬ bon awˬ shiˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ pehˉ maˇ g'a ve ce. Awˬ shaˉ teˇ hkawˇ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a miˬ htaˇ kaꞈ g'a, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ ve mehˍ. Happy New Year. Okay, Happy New Year paw hk'aˇ tiˇ. Awˬ liꞈ maˇ jaˇ lawˬ mehˍ. Mehˬ hk'aˇ te a tiˉ ma oˇ kiˇ oˇ kiˇ htaˇ mehˬ hk'aˇ te-oˬ. Awˬ hk'aˇ tiˉ maˇ mehˍ chi g'awˇ. Naˍ jaˇ tehꞈ tawˇ maˇ hpehꞈ a. Hpehꞈ jaˇ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ha yuˬ kiˬ ve a. Oˇ ma ve a dawˬ le, Happy New Year leh maˇ k'oˆ a laˬ ngaˬ le. Ngaˬ mehˍ chaw pehˬ jaˇ ve chaw law. along. Let the music coming along. Very lucky, yeah, very. Oh, yeah, yeah. Nawˬ ve internet jaˇ law. A e tuˬ lo ce ngaˬ teˇ maˬ chi le a. Nawˬ ngaˬ k'oˆ teˇ maˬ te na, nawˬ ve hk'e maˬ yaˇ na. Nawˬ chi g'a hto yaw neˇ ve. YouTube, right? Nawˬ k'oˆ maˬ la ngaˬ. Personal hotspot. Okay. So, right there. Password. Yeah. So you have to go here and change the passwords 'cause you don't wanna type in all those, right? So you just change the password. Something easy. Just put VLPC. Just type in your name. Something easy. Maˇ jaˇ, you have to type in there. Make it very simple. Yeah. Nyi hehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon leh extra yuˇ meh ve, oˇ ve hpu shaˉ a kaꞈ ceˇ awˬ pon leh kuˬ kuˬ eˉ ceˇ oˇ ve bon yehˬ hk'aw lo hk'e, ceˇ ve awˬ pon leh cawˇ chehˇ ve hpu shaˉ a piˇ hk'e yawˇ oˇ lo ve bon yehˬ lo kuˬ viˉ awˬ pon leh hk'e te yuˇ ve a nyi g'a caˇ la hk'e, oˇ ve cawˇ chehˇ ve meh. Awˬ ceuˬ yawˇ hk'e maˇ yuˇ ve shiˍ le ve, a sheh a lawˇ hk'aw chehˇ cawˇ pu te la nawˬ awˬ paˇ chehˇ ve, ca k'oˆ yuˬ ve ceˇ yawˇ hk'e awˬ pu te la awˬ ceuˬ lawˇ hk'aw chehˇ te leh, awˬ pon na meh awˬ pon na, okay. Htaꞈ nyi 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 meh, okay, chaw chaw a nyi nyi cawˇ hk'aˇ ve teˇ nyi leh hpehꞈ meh, okay, so hk'aˬ hk'e g'aˇ shiˍ teˇ hpaˍ hiˉ hkawˇ ve, okay, a maˍ mawˇ chehˇ ve lu jaˇ e, awˬ yanˇ maˇ cawˬ meh. Nyi hehˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nyi shaˍ pehˬ laˬ chehˇ awˬ hk'aw lo leh, nyi ve laˬ chehˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ, kaꞈ hkiˉ nawˬ mehˉ ceh dawˇ leh nyi shaˍ chiˇ mvuh nyi mehˉ, okay, awˬ yanˇ daꞈ jaˇ suh nyi gaˇ suh yaˇ leh. Kaꞈ hkiˉ g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkiˉ htaˇ meh. Laˬ bon te g'a ve teˇ hpaˍ la leh laˬ bon te htaˇ meh, okay. A pi teˇ hpaˍ iˉ tsuhꞈ miˬ chehˇ ve, kaꞈ hkiˉ htaˇ a pi teˇ hpaˍ le. Teˇ pehˇ te leh teˇ pehˇ ngawˬ ceˇ meh. Awˬ, tcuh ceh laˇ ve lo awˬ pon na, hk'aˬ le paw saiˉ, paw saiˉ hk'aˬ lo ve lo le. Awˬ pa leh cawˬ-a. K'awꞈ shaˉ g'aw shuˍ daꞈ. K'awꞈ shaˉ cawˬ la, awˬ pa leh cawˬ la, ngaˬ chehˇ lo cawˬ la, speaker hpawˇ lo g'aw kaꞈ. Okay. All right. Yaꞈ jaˇ, a viˉ ma, Mehˍkaˇ teˇ geh shiˍ tuˬ law, awˬ bon jaˇ Mehˍkaˇ teˇ. A pu teˇ hpaˍ nyi heˉ te laˬ jaˇ jaˇ law mehˍ, okay. A hpuˉ a pi teˇ hpaˍ, kaꞈ miˇ g'aˇ suh teˇ hpaˍ la leh kaꞈ miˇ la mehˍ awˬ hk'e cawˬ lo. Kaꞈ miˇ piˇ teˇ hpaˍ suh le. A hpuˉ a pi teˇ hpaˍ, kaꞈ miˇ piˇ teˇ hpaˍ suh le. Kaꞈ kaꞈ suh le, kaꞈ miˇ piˇ teˇ hpaˍ. A pi nawˬ, kaꞈ miˇ e. Awˬ, hkawˇ te hkawˇ taw ve g'a liˇ hkeh taw hiˉ viˇ ma. A pi nawˬ, kaꞈ miˇ la. Teˇ kehˉ e kaꞈ miˇ piˇ e. Okay. Maˇ te te. Okay, all right. Nawˬ ve awˬ meh tuˬ ve. Ngaˬ meh tuˬ ve awˬ meh. Oˇ ve chaw vaˇ htaˇ liˇ a lo ve awˬ meh. Shu mawˇ te laˇ leh awˬ ma pa liˇ te leh, kaꞈ mawˇ kaꞈ mawˇ teˇ kaꞈ hpehˇ kaꞈ g'a lo naˍ meh. Kaꞈ kaꞈ ma cawˬ ve awˬ kaꞈ, kaꞈ miˇ ve a meh a le kaꞈ maˇ miˇ le awˬ lawn. Kaꞈ miˇ leh kaˇ tuˬ teˇ haˍ jaˇ awˬ lawn ve awˬ meh htaꞈ kawˆ caˇ laˬ te. Kawˆ caˇ, kaˇ caˇ. Leh, kaꞈ ma a le hpehˇ le kaꞈ, kaꞈ ma le yaw. Chi chehˇ le. Kaꞈ miˬ kaꞈ miˬ kiˬ chehˇ ce yaˇ. Taˍ teꞈ maˇ piˇ yehˬ ceˇ yawˇ ve. Yawˇ chi laˬ. ceuˬ te sheˍ. OK, na suh jaˇ law, peuˬ jaˇ leh teˇ pawˆ. OK. Awˬ vaˇ laˬ law liˇ, a teˇ jaˇ le nawˬ. OK, ngaˬ ma teˇ ceuˬ naˬ gaˇ leh mehˍ. OK, Laˇ huˍ hk'aw suhˉ ve a htoꞈ tuˬ tiˉ cawˇ ve. Laˇ huˍ hk'aw suhˉ ve g'uˇ yaˇ a suhˉ ve lo a puˇ a pi co a lo a te laˇ ve leh shiˍ yaw ngaˬ le. A suhˉ ve lo a puˇ a pi co a lo a ve G'uiˬsha Laˇ huˍ a hk'aw suhˉ ve piˇ laˬ yaˇ ve awˬ paw te leh yawˇ a taˇ tuˬ, yawˇ a chiˇ mvuh leh, ceh dawˇ pawehˇ te nawˬ mehˉ ca chiˇ tuˬ, Laˇ huˍ a awˬ viˉ piˇ laˬ yaˇ-oˬ. Teˇ yanˇ tehꞈ, a puˇ a pi co ve lo a te leh a meh htaˇ ka gaˇ taˍ leh te yeˇ yaˇ-oˬ. A taˇ leh awˬ e awˬ hk'aw maˇ mehˍ ve tuˬ te leh. OK, awˬ bon jaˇ leh pawˬ faiˇ awˬ bon jaˇ. Thank you. Teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ, a viˉ ma, mehˍ nyi, nawˬ le, awˬ ve miˉ kehˬ e. OK, miˉ kehˬ miˉ awˬ hehˉ. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year. Teˇ g'aˇ leh ngawˬ e yanˇ htaˇ mehˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ mvuhˇ lehˬ ve teˇ nyi te laˬ. A lo chaw teˇ hpaˍ giˇ bawˬ a cawˬ lo. Awˬ cawˬ le. Chaw maˇ jaˇ la. A lo cawˬ lo chaw la ngaˬ cawˬ. Ngaˬ mehˍ ca iˉ. Caˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ awˬ to hk'aw yuˬ kehˬ mehˍ laˇ suhˍ. Happy New Year, okay? Happy New Year. Okay. Ngaˬ mehˍ taˍ haˉ ma caˇ. Caˇ ma che taˍ haˉ. Happy New Year. Happy New Year, guys. Ngaˬ mehˍ. Oh, Happy New Year. Happy New Year, man. Naˬ teˇ master mehˍ. Nyi teˇ ceuˬ ceuˬ kuˉ tuˬ cawˬ laˇ. Hkiˉ chehˇ ma. Gaˬ liˇ a mehˍ nyi geh hkiˉ chehˇ yaˇ. Ca yiˇ, anything? Not much, man. Happy New Year mehˍ laˇ teˇ g'aˇ le. Teˇ g'aˇ taˍ tawˆ la. Ngaˬ chi la yeˬ, k'awꞈ shiˍ la yoˬ. Happy New Year mehˍ paw shiˍ-oˬ. Ngaˬ mehˍ story oˇ kiˬ ve haˆ. Kuˇ tuˬ maˇ cawˬ ce. Yaˇ yaˇ yaˇ. Awˬ mui lehˬ teˇ nyi te leh leh. Chehˇ sha dawˇ sha viˉ mehˍ Happy New Year mehˍ. Awˬ mui lehˬ teˇ nyi te naˬ haˉ awˬ chaw maˇ law. Teˇ pawˆ lehˬ. Maˇ jaˇ lo mehˍ, yaꞈ nyi awˬ mui lehˬ teˇ nyi. Oˇ kiˬ ve a ca ma-oˬ. Oˇ kiˬ ve lo yaꞈ shiˉ a ceh leh oˇ kiˬ chehˇ ve laˇ. Naˬ jaˇ ve laˇ. Teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ na leh hiˉ maˬ yuˬ ve. Awˬ miˇ lehˬ te leh, k'oˆ heˆ g'a le tcuhˍ hiˉ teˇ yaꞈ cuˇ a k'oˆ heˆ te kaꞈ hkiˉ jeˬ. Laˇ huˍ ve awˬ ve awˬ kawˇ maˇ te nawˇ maˇ lawˇ tehꞈ mehˆ. G'a te yeˬ a. Yaˇ mawˬ. Chaw mawˇ g'aˇ tehꞈ kaꞈ mawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ hkiˉ nawˇ ve, mawˇ ji naˉ ve tehꞈ mawˇ zuhˆ, mawˇ ji teˇ hpaˍ ciˍ nehˉ ce ce lawˇ hk'aw. Awˬ liˇ hk'a lawˬ leh awˬ liˇ maˇ te nawˇ maˇ lawˇ tehꞈ. Chaw mawˇ hk'e te liˇ hkeh te leh yaˇ kaꞈ hkiˉ ve kaꞈ hkiˉ. Ngaˬ teˇ pehˍ awˬ ka mvuh ceˇ. Awˬ ceˇ g'a leh lawˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te nyi g'aˇ nyiˇ ceuˬ te nawˇ lehˬ, ceˇ nyi hk'oˆ lehˬ suh te suh piˇ ceˇ yuˬ haꞈ. Hk'e te leh yaˇ haꞈ. Happy New Year. Meh cawˇ yoˬ, tawˇ kiˬ ve meh cawˇ yoˬ. Meh cawˇ yoˬ, tawˇ kiˬ ve law. Ngaˬ ve awˬ chaw daꞈ ma ve maˇ meh ce ngawˬ meh, meh cawˇ meh ce. Awˬ cawˇ nyi ma daꞈ jaˇ meh. Maˇ hkiˉ ce, maˇ oˇ kiˬ ce. Ngaˬ viˉ ma liˇ la naˉ shiˍ, oˇ kiˬ ve naˉ shiˍ-oˬ. Oˇ kiˬ ve. Happy New Year. Meh moˍ liˇ oˇ kiˬ ve meh moˍ. A lo saˍ laˍ kaꞈ hkiˉ yaˇ mehˍ, yawˇ kaꞈ hkiˉ laˇ shawˍ yuˬ ngaˇ yuˬ law mehˍ. Awˬ ha htawˇ laˇ shawˍ yuˬ nawˇ yuˬ a oˇ ve. Pehˬ jaˇ ve yoˬ. Paw le, tawˇ kiˬ ve paw le. Happy New Year. Happy New Year ce. Haˉ kehˬ yuˬ kiˬ ve a tawˇ. Happy New Year. Maˇ shehˉ ve a, hk'aw lo la leh, kaꞈ kaꞈ hkiˉ teˇ g'aˇ mehˍ. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leh, awˬ bon jaˇ. Mehˍ k'oˆ leh. kaꞈ te kaꞈ hk'aw ve. Teˇ pawˆ lehˬ, nyi teˇ pa yuˬ kiˬ yaˇ mehˍ ngaˇ. Maˇ yuˬ kiˬ gaˇ le. Tawˇ kiˬ ve nawˬ nyi le. Mawˇ kiˬ vaˬ laˇ nawˬ. Nyi teˇ pa tawˇ kiˬ ve. A vaˬ laˇ. Happy New Year nyi liˇ ma oˇ kiˬ mehˍ laˇ siˉ. Aˬ ma. VLBC president teˇ g'aˇ ceˇ sheˍ. The last day celebration at the VLBC. So everybody come join us. Suhˉ ceh nawˬ liˇ ma oˇ kiˬ vaˬ laˇ nyi teˇ pa le. Yaˇ laˇ. All right, Happy New Year, guys. Happy New Year. Happy New Year. We're getting, guys. Maybe we should change. Chi teˇ yaꞈ siˉ maˬ g'awˇ kiˬ awˬ na. Awˬ bon, tawˇ kiˬ ve htaˇ laˇ pa taw. Nawˬ ve yaꞈ siˉ caˍ yuˬ kiˬ te yuˬ kiˬ ma te shuˍ geh tawˇ daˇ chehˇ tehꞈ nawˬ. Tawˇ kiˬ ve htaˇ. Mawˇ kiˬ te chaw mawˇ geh na oˇ te daˇ chehˇ tehꞈ yaˇ. Happy New Year mehˍ, bon bon. A yehˬ teˇ hpaˍ, pi teˇ hpaˍ, mvuhˇ ve htawˇ shiˍ yehˬ ceˇ. A lo ngaw shaˍ jaˇ la mawˬ ngaw. Teˇ g'aˇ tawˇ ceh laˇ. Awˬ pon neˇ kuˬ laˇ leh ceˇ mehˍ, awˬ pon neˇ kuˬ na, mehˆ k'oˆ shaˍ lo na ve, awˬ pon neˇ kuˬ la ceˇ, awˬ pon neˇ hk'aˇ miˇ na la ceˇ laˇ ceˇ mehˍ le-oˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, na lo htaiˇ kuˇ htaˇ lo, yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ hk'e maˇ maˇ la kaꞈ ceˇ. Ok, awˬ pon neˇ yuˬ la ceˇ mehˍ, awˬ pon neˇ hk'aˬ caˇ gaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo chehˇ jaˇ ve a mehˍ awˬ pon neˇ. Na hteˇ moˇ htaˇ taˍ la ceˇ awˬ pon neˇ, ok. Kaꞈ leh yawˬ ve caˬ caˇ viˇ, ok. Hk'e ve awˬ kehˉ vaˬ ve, a nyi ve Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ kawˇ teˇ hpaˍ ceh kuˇ kiˬ viˇ hk'aw suh leh. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ oˇ ceuˬ teˇ hkawˇ teˇ pawˆ, hkawˇ tawˇ la tawˇ tawˍ oˇ ceuˬ pa taw leh, a meh a nyi cawˬ leh meh meh a shawˉ leh lo a nyi maˇ paw maˇ kiˇ htaˇ lo a, chaw mawˇ teˇ co e htaˇ lo a ve, teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ teˇ hk'e te la ve yaˇ-oˬ. Ngaˬ dawˇ ve hk'aˬ lo cawˬ lo ve, hk'a mawˇ chi miˇ a lo ve ka Laˇ huˍ yaˇ lehˬ hk'e te chehˇ g'a vaˬ. Hk'e te chaw a te kuˇ kiˬ laˬ hehˉ yoˬ. Ngaˬ hehˉ mawˬ awˬ cawˇ peˬ lo laˇ sheˍ vaˬ, na haweh mawˇ miˇ lo laˇ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw hkawˇ naˇ nawˬ na haweh mawˇ miˇ lo tawˇ a yoˬ. Hk'e te teˇ htaiˇ piˇ teˇ htaiˇ, e leh choˬ lo kaˇ laˇ mawˇ miˇ lo gaˇ yoˬ. G'uiˬsha g'awˇ yuˇ sheh yuˇ haˉ shehˍ pa taw leh choˬ g'a gaˇ ve mehˍ hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ gaˇ ve, gaˇ tuˬ hk'aˇ ca dawˇ maˇ tawˇ mawˇ law k'aw lo laˇ shehˍ pa taw leh miˬ kaˇ yaˇ k'awꞈ tuˬ laˇ sheˍ le maˇ heˆ. Hk'e te leh choˬ lo ngaw a viˉ a naˇ teˇ hpaˍ hk'a mawˇ chi miˇ a lo ve, Laˇ huˍ hkawˇ shawˉ ceh oˇ ceh lehˬ, nyi hehˉ le g'a mawˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Heh ka mawˇ miˇ lo ve maˇ k'oˆ, Laˇ mawˇ miˇ Htaiˇ mawˇ miˇ lo ve maˇ k'oˆ, a viˉ a naˇ teˇ hpaˍ le ngaw hehˉ, kaꞈ hk'e leh pawehˇ te laˬ sheˍ teˇ hpaˍ, awˬ liˇ oˇ ceuˬ maˇ te leh maˇ hpehˇ yaˇ pa taw, mawˇ yeˇ la le, a miˇ nyi shawˉ miˇ nyi le mawˇ yeˇ la yaˇ-oˬ. Hk'e te a miˇ nyi le, a miˇ nyi le, shiˍ nyi a pa taw, Bon geh chehˇ leh kaꞈ hkiˉ maˇ g'a hk'e te, mvuhˇ nyi la hkiˉ maˇ g'a hk'e te, hk'oˆ ngaˬ hehˉ liˇ hkawehˇ te g'a liˇ hk'e te laˬ sheˍ yaˇ leh, hk'e te leh, ngaˬ hui a viˉ na teˇ hpaˍ hk'aˬ lo cuˬ lo ve teˇ g'aˇ le le a, awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ paw hkuˬ caˇ laˇ ceˇ, awˬ paw hkuˬ. Maˇ laˇ mawˇ ceˇ cawˬ, awˬ paw hkuˬ te a ceˇ na lo mehˆ hkawˇ suhˍ lo, na lo mehˆ hkawˇ suhˍ hkawˇ neˇ haw na ve awˬ ceˬ haw mehˆ. Awˬ ceˬ haw te a ceˇ ve htehˇ bon htaˇ ca caˇ loˬ. Ca caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le a, a mawˬ, awˬ miˇ leh teˇ nyi yaˇ nyi yaˇ mehˍ. Awˬ miˇ leh teˇ nyi yaˇ nyi yaˇ-oˬ, hk'e te yaˇ pa taw, teˇ g'aˇ le le taꞈ shawˉ chehˇ mehˍ, ha ceh heˆ mehˍ. Awˬ yanˇ le maˇ mawˬ hpehˇ yaˇ-oˬ. Teˇ mvuhˇ nyi mvuhˇ hk'e taw gaˇ ve, shaˉ ve teˇ yanˇ mehˍ. Hk'e te yaˇ pa taw leh shu, pawehˇ hk'a te oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kaꞈ hk'e gaˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha ceh heˆ loˬ mehˍ. Awˬ yanˇ maˇ heˆ ve maˇ te mehˍ leh. Hk'e te yaˇ pa taw teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha ve mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, co lo awˬ pon leh kuˬ lo htawˇ ve htaꞈ mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ, a lo, a ca g'aꞈ teˇ hpaˍ co lo awˬ pon leh kuˬ yehˇ cawˬ ve law ma lehˬ. Tawˇ ve paw sehˉ-oˬ, tawˇ ve law. Teˇ hkawˇ hkawˇ neh lo kiˬ ve htaˇ ma. Teˇ hkawˇ ve yaˇ, teˇ baˆ mehˍ ngaˬ geh kaꞈ. Tawˇ kiˬ ve pawˬ ngeˇ-oˬ. Tawˇ kiˬ ve law. Yaˇ nyi hk'aw suh chehˇ ce mehˍ, awˬ miˇ leh teˇ nyi kuˇ ceh ce. A mawˬ teˇ htawˇ ve g'aw hk'ai law. Yaˇ nyi hk'oˆ ve, yaˇ nyi yaˇ, hk'e te awˬ shaˉ teˇ hk'aw teˇ pawˆ paw taˍ, awˬ shaˉ teˇ hk'aw chi hk'e maˇ gaˇ ve. Tawˇ neh a ceh oˇ hk'e. Kaꞈ liˇ maˇ miˇ kiˬ ve a laˬ pawˬ ngeˇ-oˬ. Taˇ miˇ sheˍ. Taˇ miˇ sheˍ. Awˬ yanˇ mawˬ jaˇ leh kaꞈ miˇ. Yaˇ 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 yaˇ. Teˇ kaꞈ k'ai ve yaˇ. Maˇ jaˇ mehˍ yaˇ nyi. Awˬ miˇ lehˬ ve teˇ nyi te leh. Hk'oˆ tuˬ maˇ te lawˬ chi le k'o, mvuhˇ yeˬ la tuˬ te leh, maˇ kuˇ daꞈ tuˬ leh hk'a nehˬ. Hk'e mehˍ, awˬ ha htawˇ tuˬ suhˍ teˇ te tehꞈ ve daꞈ a. Maybe next year, huh? Yeah, probably next year. We'll plan well for next year. Taˇ te mehˍ, taˇ te, taˇ te, cheuˬ hiˉ yaꞈ. Heˆ loˬ pawˆ lehˬ. Oˇ mehˍ liˇ k'oˆ mehˍ laˬ. Oˇ mehˍ liˇ k'oˆ. Laˬ tiˉ mehˍ. Laˇ huˍ ve oˇ miˇ lehˬ teˇ nyi gaˇ leh teˇ g'aˇ ceˇ. Hkeh Laˇ huˍ ve hkeh ceˇ. Laˇ huˍ maˇ suh sha tuˬ. Kaꞈ htaꞈ ve. Awˬ meh Laˇ huˍ weekend ceˇ meh. Alright, next one. Teˇ g'aˇ henˇ maˇ teˇ pawˆ. Alright, Abraham. Hello, Abraham here. Awˬ meh a te Abraham saˍ laꞈ. Eˬ, cuˬ pawˆ teˇ taˇ te pehˇ miˬ laˇ. A na uˉ paw nehˉ ve laˇ mawˬ. A lo, liꞈ hpawnˬ leh shiˍ shiˍ mehˉ law, hkeh liˇ shiˍ shiˍ law. A, teˇ g'aˇ tuˬ mehˉ saˍ laꞈ-oˬ. Eˬ, bon maˍ paˍ leh mehˉ law a-oˬ. Kaˇ saˍ laꞈ-oˬ, bon maˍ paˍ leh mehˉ law law, hkeh liˇ law law piˇ yeˬ.